Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Tito, Kapitulo 3, versikulo 1 kan 2. Ipalagip mo kadagiti agdangdangag kan ka, arabeng dati agtungpal kadagiti turayan, kan panakabagi ti gobyerno. Sisasagana da kumang agaramid iti naimbag. Ibagam kadakwada adida mamadpadakas, wano makiringgor, no dikat, naparbang kan manakigayam da kuma. Nataknang kuma akanayon ti panakilangan da iti amin a tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kanpya. Bagbaga man ni Bernard nga anak ta. Apaya bagbaga ak. Opisyal dyan anak ta. Amunan ter aramiden na. Opisyal nga agpaisaw. Ngamjay kunada nga abusadaw. Di nasurutan dagiti annurutan ti maysa nga opisyal. Anya aya ti madingay na ramid na. Husto ka di agi inom da iji barangay hall? Agi inom da di barangay hall? Katwan. Day tati imbaga ti may sa kadagiti asidag ti balay na iji barangay hall. Madi, no kasta nga agpaisuter aramidan ti may nga opisyal. Baliktad mo tinapasamak, taad-addaan nagbalin aman na kiriri, kan napangas. Saan ka di asika tinag-duty itang aldaw? Nagapuwa ka ro di barangay hall. Apaya? Nag-duty ka. Ngam apaya nagbartak ka. Nag-duty Ahmed. In samirami lang tinagsyat ka dagiti ka kadwak. Numaamuan ti mayor day tanga aramid yo. Masiguradok adi na magustuhan. Sino kumati mga idanon? Nagtutulag kami nga awan ti mga dandanon. Saan ka di arumbang ada kayo ti agtungpal itilintag? Ta opisyal kayo mga rod. Siyak tilintag, ta opisyalak. Isungawan ti mabali namang tubngar kanyak. Sika tilintag, wano para salungasing itilintag. Ay, saan man natilay bagbagam? Anya a para salungasing? Sino tinalang, ha? Umay dito ito pagbali na ka pansimbag. Di ka lang mabain. Adakat kastan nga opisyal. Inka maturugan. Abay, paturugan nyo ti sana makaturturog, ha? Da kayo ti mapan maturog, no makaturturog kayon. Di nakibabain si Ka Bernard. Kayat mo, taparamanan ka. Ha? Opisyal ka pa imot nga ron. Isungawan ti makabael lamang tubngar kanyak. Tasyak tilintag. Dumngag kakit di iti pambagbaga, no di mo kayat adakas ti mapagteng mo. Ano yung matidakas sa mapagteng ko, tatang? No maumang ay dagiti tattaukan ka. Di mo namnamaan nga aglayon ka pa iti saad mo. Ay, naimbaglakit din ta nagsabat ta dito, hoy, Barok. Kakitaan ni tatang mo, tamadama amakiring-ringgor ijay kalsada. Kabutang da ni tatang ko, ta opisyal. Awan pa kadanaga kan kwa na. Gapo ka di ta opisyal? Iso nga uray makiriri? Diyak mo kan kwa na Di mo ka di mapankitaan ni tatang mo? Ay, manipon nagbalin nga opisyal, nagbalin matan nga abusado. Apay kumangay nga abusado ako nayo. No mabartak, mapan makiriri. As lariri ti sapsapulan na. Kabalan na siguro. Isong aramidan na. Ay, sabali kamot a klase. Di mo kat mapankitaan ni tatang mo. Ay, imbagta na sabat ka, anak. Ni, apay nga umanang sab kayo, nanang. Anyat napasama. Nagsabat kami ngamin ka ni Sheena itay. Kat naibaga na amakiririri ti asawa medyo kalsada. Nabartak ka di manan? Ay, unay laki di matan di asawak. O sige nanang, intayo man kitaan. Ay, wana.
Imbaga ka ni Sheena ka ni JR ngam demot na paan. Ay, may samot day nga anak ko. Permiti sadot na. Napanalata ko makinita Ano anya nga tinapasamak iti amana. Napanan naman nga tan. Maalananang, intayon. Unay katikas na nga itsura mo lakay. Ayan dagiti ng kabil kanya. Anya nga iti amumi. Ado ti dugol tarupam. Asino dagiti ng kabil kan ka? Saan ko ito naman mo? Naisarong din samot dito. Apay asimango ka kadakwada nabartag ka. Sana ka nabartag. Nakainumak lang. Sika kanotiin mo na anak kiriri kadakwada. Kastamot ti kunan ni Guryo tanasabat me. Opisyalak. Kinabil dakit din. Kasano a respetwan da ka akas opisyal. No kasta ka mo't. Aman bain dagijay. Kunadan sa no sinsinan da ito'y tawa kinalaban da. Ay nalakay. Agtignay ka ngamin akas opisyal. Tapnura umanda ka dagiti tao. Rumbang ramandak ta opisyalak. Uray opisyal ka no nalaing kamot a makiriri kan makiringgor. Mapukaw ti panagraem ti tao kan ka. Iti kasta nga ramid mo, yad adayom tirik na ti tao kan ka. Apay ko maamaya dayo, tatang. May isa ka nga opisyal. Ket kuma, naasideg dagiti tao kan ka. Naasidegak mat nga rod, takanayo nakpay amapan iti pag-uumungan da. Talayin ka kuma amakilangan ken makigayem ka dakwada. No di da kayat, di san lang. Apay, ti kunam, agnanayon day taasaan mo. Tatang. No maumadakan ka, di mo namnamaan ti tulong da. Awanton ti mauray mo kadakwada. Anya ko ma, iti kasapula kadakwada. Nalipatam aya nga isuda ti makagapaw. Ken isuda ti nangipatugaw ken kakas opisyal. Numadanon ti panagpipilay. Namnamaam akayat da kapay. Tatang, asino tinangkabil kada kayo? Tabalsan mi kadagiti kakadwak. Ado ka dito babarkadam? Una, ibalos mi tinapasamak kan ka. Ay, saan kumat nga ammo dagijay? Saan ko amatandaan ang tirupa da? Tanabartekak ngamin idi. Anya? Kasano nga ron ngay makabalas kami? No di yumat na irupaan ida. Naka-helmet da pa eh. Tanakamotor da ngamin. Manuda ka di? Talo ang motor. Nagaangkas da. Iso bali innem da. Kastagayam. Agis tambay kami di kalsada. Kat no adda na ka motor ang maisarong. Tiraan mi kadagiti kakadwak. Balagan ka, JR. Saan kayo ang makiririn mapan kayo iji kalsada? No umasindagdagiti awanan bain. Apay kidi nga ya saan? Ay na anak ko, may mayat ti lumiklik itiriri ngam ti agsaba. Awan na saya at nga itden tiriri. Nulakat maibalos mi tinapasamak ka ni tatang. Nalpas. Saan anak ko? Saan kayo ang makiriri? Awan da kas mapasamak kada kami. Taado kami. Innam dalaang mat. Ngam di yu amun no asino dagijay. Basta nakamotor ka no. Sige, panawan kayo dito yan. Mapana ko ni kalsada. Ay, saan anak? Saan kayo amapan? Ay, una yan. Di na kun intal-talag ti anak ko. Pimanaw latan. Napankano ni GR iji kalsada. Taibalas na tinapasamak ka ni tatang na. Anya, ay isarsarak na ti bagina no kasta. Dayta nga ro ti imbagak ka ni Salay. Simurot samot ijay, tama nga no maisarsarak. Sa dino abanda ti ayanda. Ay, jak amo pa yan no ijay daya, wano ijay laod. Pang sursuruta kun ngay. Napadsamot ni Sally ijay daya. Ala, si kamot ti mapan ijay laod. Ang mga no ijay tinapananda. Ala nga ron, mapanak ijay laod. Ay, una yun ay ati kastoy.
tata. Masapul amapan kayo ije presinto. Presinto? Apay kaday? Ay na, nakitak apinusasan dagiti lalaki ang nakamotor da JR kan dagiti kakadwana. Sino nga dagita nakamotor? Adda nakaibaga, apulis dagijay, tata. Ngam nakasibilyan da, tada ka nung ngamin tiliwan da. Kaya't masawan, natiliw ti apukok. Ay, wen tata, maysa kadagiti natiliw. Anya? Ay. Adda ka nung ngamin nangidarom iti grupo da. Gaputa ka na yun da ang makigulo. Ay, kuna akon kat amay sarsarak da. Adda ka dito'y palayo amayat ti kukuyakuyam. Apay tatang, da pa kadanagan nyo Jay padam abarumbado nga anak mo. Tiniliw ti pulis. Anya? Apay at tiniliw da ti anak ko. Apay, di daan mo nga opisyal ti amana? Anya nga opisyal? Ang mga napatisi ka katiliwan da. Mabalin ayamat at tiliwan da. May sak nga opisyal dito'y barangay tayo. Ay, intay di presinto ta surutan ta ti anak mo. Wan tatang, urayan dak nga rod. Inakbit agpalas. Darasam ang mga nonya ti aramidan da iti apukaok. Apay ngayon ramraman da at tiniliw ti anak ko. Ibis ngamin nga isurom iti nasayaat. Saan man? Anya tinapasamak? Apay at tiniliw da ka? Kuha ngamin tatang. Ididimsa agdagiti nakamotor. Dinarup me. Apay ngamin a dinarupyo. Kunak no isuda tinangdangran ka ni tatang. Nakamotor damat ngamin apong. Dayta ti madi iti man nakiriri. Di yu pa'y amo a pulis gayam dagijay ngam nakasibilyan da. Piyansaan da kumaapong. Tatang, diya kaya ti mabalaw. Sapay pulis dagiti tinira yo. Amang ano di da kaya't nagpiyansa kayo. Kasanuak nga rodan ngay. Tulungan da kuma. Ay, sapay winarningan nak ti mayor. Madi ka no ti kababalin ko. Daytan ti kunkunak. Di kay tumot nga mindumdumngag iti sao. Kumusta tinapanan nyo kinitatang? Na ospital di may sa pulis. Pinakpak dagayam iti bato. Dayjay, di na kaya ti makiariglo. Anya ngay nga ruditan. Si kanto mangamin. Pinalubusam amapan makigulo. Pinanoy-noyam tumoy di anak mo. Jakmat impagarup, akas to iti pagbanagan ti amin. Nudimngag kayo kumakada kami ngamin kada tatang. Kasanuitan, mabalod ka din ti anak ta? Uray saan ta akayat? Adda ka di maaramidan ta? Nudi mo kumangamin insuro ang makiriri. Awan kumada ito'y aparikot. Kaasimot ti anak ta? Manipod ita. Saan kan ang makiriri? Tapno saan at tumulad ti anak mo? Wan bakit? Agbalbaliw akon. Kasanungay tatang. Kaya't ka DJ Pulis ti makiariglo. Saan nga rod? Imbagada, akay kayat dan amalungsot ka kano iti pagbaludan. Anya? Ureag pa rin tumangak iti sango da. Basta sa anak ko mamabalod. Numabalin la ko ma, kat inaramid ko nanak. Kastoy gayam ti pagbanagan ti barumbado, tatang. Agpaiso ti ibagbagadananang kanapong. Agbababawiak mat anak ko. Sa anak ko maanagar-aramid iti madi. Tapno sa anak at tinulad. Kunak no agnanayon akabutang dak. Saan gayam? Inton makarwar ka dito'y pagbaludan. Agbalbaliw kan. Agbalbaliw akmat, anak. Ewan tatang. No hindi pa'y kumaanag sing-sing petak. Saan ko kumamapadasan ti mabalot? Addan man di a-record ko itigi mo. Saan pa'y analadaw ti amin, anak? Inton makarwar ka dito'y pagbaludan. Agsingsingpat kan, ha? Ewan tatang. Agsingsingpat akon. Tinungpal ko lang kumantibilin dananang kanapong. Saan kumakas to'y tinagpanagang? No agaramid ka iti madi, agbabawi kanto iti udi. Ngam no agaramid ka iti nasayaat tumat ti pagtungpalam.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.